Right, yn y fideo yma, fi'n dangos i chi sut i wneud vlookup. Mae hwn nawr yn y sgil mwy anodd fi'n meddwl dwi'n mynd i ddysgu chi yn y cyfnod yma. So dyma beth sydd mae angen chi wneud. So i ni ar sheet gwahanol ac beth yn lle cael y pynciau i gyd, ni'n mynd i gallu dewis y pwnc fan hyn a wedyn mae y nifer y cyfanswm Sticeri clod yn ymddangos fan hyn yn automatic. So, dangos hwn eto, dewis cofrestru, dim. Dewis Saesneg, 4. Dewis Cymraeg, a wedyn falle bod 1 yn ymddangos fyna. So, dyma sut i ni dechrau. Beth cyntaf mae angen i ni gwneud ydy creu tab newydd. A mae'r tabs i gyd ar y gwaelod fan hyn. So, fi'n gwasgu tab newydd fan hyn ac fi'n enwi y tab yn vlookup fyna. Nawr, so mae un vlookup gyda fi'n barod, fi'n enwi vlookup 1, achos dim hawl gyda chi cael 2 tab sydd yr un peth. So, fan hyn dwi'n ysgrifennu Sticeri clod, a wedyn yn A3 dwi'n ysgrifennu lawr wedyn pwnc, a wedyn cyfanswm. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud, gallai fformato fe nawr os dwi eisiau, so gallai fformato fe nawr just yn lliw gwahanol, a neu lliw gwahanol, fformatau yr headings fyny fan hyn, a hefyd gwneud bocs o gwmpas e. Jyst i elaf edrych neis, ond dych chi ddim yn mynd i cael ei asesu ar gyfer hwn, y sgil yw creu yr vlookup. So, wneud hwnna bach yn fwy o seis i chi. So, peth cyntaf oedd cael y tab hyn sydd yn cwmpo lawr. Nawr, os chi'n sylwi, mae pob un o'r rhain mewn trefn y wyddor, a mae angen i ni cael y data mewn trefn y wyddor. So, dyma beth dwi'n mynd i gwneud. Yn y tab yma, dwi yn ysgrifennu lawr, actually, beth mae angen fi ni wneud gyntaf, mynd nôl i'r sheet yma, a rhoi trein mewn i trefn y wyddor. Okay? Nawr, i roi mewn trefn y wyddor, dwi'n uwch o leu o'r rhain, ac fi'n uwch o leu o'r data hefyd, a wedyn ar home, so ar home lan fan hyn, dwi yn mynd draw a chi'n gallu gweld yr A to Z ar y diwedd fan hyn. So fi'n gwasgu'r A to Z a wedyn gwasgu sort A to Z. Ac amser i fi wedi gwneud hwnna, chi'n gallu gweld nawr bod y pynciau i gyd mewn trefn y wyddor. So mae angen i chi cael nhw mewn trefn y wyddor i hwn i weithio. So dwi'n mynd nôl i'r tab arall, a dyma beth dwi'n mynd i gwneud. Dwi'n mynd i data ar y top. Chi'n gweld data ar y top fan hyn, fi'n gwasgu data, ac mae angen fi dewis data validation. So fi'n dewis data validation. Nawr, mae pob cell ar hyn o bryd yn derbyn unrhyw value, ond dwi eisiau fe derbyn list. So fi'n dewis fan hyn list. A fan hyn, y source, ble dwi eisiau'r list i ymddangos o. So yn lle teipio pob un mas, fi jyst yn clicio fan hyn, clicio ar y bwtwm hyn, a dwi'n mynd i'r tab, ble mae'r data gyda fi. A chi'n gweld? Fi'n uwch o leu o'r hynna i gyd lawr. A fe'n ni'n gwasgu enter. A gwasgu OK. Mae fe'n mynd â fi nôl nawr i fan hyn, ac chi'n gallu gweld mae'r bwtwm bach gyda fi a dwi'n gallu dewis y pynciau gyda dim trafferth o gwbl. Nawr, wedi dangos i chi sut i roi pethau mewn trefn, wedi dangos i chi sut i cael yr drop-down menus yn fan hyn. Nawr, dangos i chi nawr y peth pwysig. Dwi'n mynd i creu fformula sydd yn mynd i edrych mewn fan hyn, a wedyn mae fe'n mynd i y sheet yma, edrych am y pwnc, a wedyn dangos lan y nifer sydd gyda ni. So, dyma'r fformula. Mae pob fformula yn dechrau gyda hafaliad, so equals vlookup.
Mae'r fi'n sefyll amdano vertical lookup. Ac wedyn fi'n agor cronfach a fi'n clicio ar cell A4 a rhoi coma mewn. So, vlookup a fi'n edrych nawr am beth bynnag sydd yn cell A4. Nawr, wedyn, ni'n mynd i sheet 2 ac ni'n uwcholeuo'r pynciau ac uwcholeuo'r data fyny. So, beth mae hwn yn mynd i wneud? Mae'n mynd i edrych am beth bynnag sydd yn A4 yn y colofn yma, a wedyn dwi'n rhoi coma a dwi'n dangos beth bynnag sydd yn colofn 1, 2, 3, 4. So fi sef cyfanswm, mae cyfanswm yn colofn 4. So rhoi 4 fyna a cau'r cronfach. Nawr, dwi'n gwasgu enter, a chi'ch gweld fi'n dewis Cymraeg, mae 1, gwyddoniaeth, 0. Nawr, jyst i ddangos i chi bod hwn yn gweithio, os ai nôl i'r sheet yma, a ai i gwyddoniaeth, ac teipio mewn data gwahanol fan hyn. Os dwi'n mynd nôl i'r vlookup, chi'ch gweld mae wedi newid yn automatic i 4. A dyna ffordd i chi'n gwneud vlookups, dyna ffordd chi'n trefnu pethau, a dyna ffordd i chi'n gwneud y tabs sy'n mynd lawr. So, i cael hwn i weithio, mae angen chi edrych ar y fideo falle, ac hefyd gwasgu botwm pause, a wedyn cyn symud mlaen i'r cam nesaf. A dwi'n dweud diolch mawr i dosbarth saith i bedol am fod mor dawel am sy'n fi'n recordo hwn. Da iawn chi.